Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin külle mehtelefel melevan ve teâkabel asran ve kerrer cedidan ve istakbelel ferkadan ve belliğ ruhahu ve ervâhe ehli beytihi minnet tahiyyete ve selam. وارحم وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا إلى يوم الحشر والقرار واغفر لنا وارحمنا والطف بنا يا إلهنا بكل صلاة منها صلوا على رسولنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Muhterem kardeşlerim, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti, hidayeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Cenab-ı Hak cümlemizi bu ahir zamanın her türlü görünür görmez şerlerinden muhafaza eylesin. Hususen şu son zamanlarda memleketimizde, alem-i İslam'da ve bütün dünyada olan şu musibetten, şu hastalıktan cümlemizi muhafaza eylesin. Ve şu anda hastahanelerde bu hastalığa giriftar olan veya başka şekilde hastanelerde yatan umum ehli iman kardeşlerimize Cenab-ı Hak kemal-i merhametinden Şafii ismiyle muamele eylesin inşallahurrahman. En kısa bir zamanda bu musibeti hepimizin üzerinden def'u ref eylesin. Sevgili kardeşlerim, bu haftaki sohbetimizde biraz insanı konuşacağız. İnsanın hakiki vazifelerini konuşacağız. Yani vazife-i asliyesini konuşacağız. İnsan nedir? Şu kainat içerisindeki konumu nedir? Bunlardan bir giriş yaparaktan Risale-i Nur'dan da Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin kaleme aldığı Ase-i Musa eserinden de 4. meseleyi de sizlerle beraber okumaya gayret edeceğiz inşallah. Allah hepimize hakiki manada istifade etmeyi nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak kainatı yaratmış ama bu kainat içerisinde eşref-i mahlukat olarak insanı koymuş. Malumunuzdur ki Cenab-ı Hak önce kainatı yaratıyor, sonra sair mahlukatı halk ediyor, sonra dünyayı yaratıyor, sonra dünya içerisinde insanın dışındaki mahlukatı halk ediyor ve en son adeta aziz bir misafir olarak insanı koyuyor. Yani adeta bahar sayfasını, bahar mevsimini, bahar sofrasını halk ediyor ve o sofraya da işte en aziz olan, en aziz misafir olan insanı koyuyor, davet ediyor. İnsanın Cenab-ı Hak katındaki kıymeti o kadar büyüktür ki kainat insanın yüzüstü hürmetine yaratılmıştır. Yani eşref-i mahlukat insandır. Halife-i ruh-i zemin insandır. Ahsen-i takvim suretinde halk edilen şu en cami varlık olarak insanı yaratmış. Ve o ağaç denen, kainat denen ağaçtan insan denen meyveyi beklemiş sevgili kardeşlerim. Yani adeta birbiri içerisinde mütedahil daireler gibi düşünürseniz, camidattan, nebatattan, hayvanattan, melaikeden ve en ortasında ise insandan müteşekkil bir varlık silsilesi olarak düşünürsek, işte insan adeta o kainatı bir insan suretinde düşünürsek onun kalbine yerleştirilmiş. İnsan bu kadar kıymetli. Dikkat ederseniz güneş insan için doğuyor sevgili kardeşler. Evet, gece insan için, gündüz insan için, bahar insan için, bu kadar yaratılan mahlukat, bu kadar halk edilen rızık insan için. Evet, cennet insan için. Cennet. Yani Cenab-ı Hakk'ın bütün isim ve sıfatlarına en azami derecede mazhar olacak cennet bile insan için yaratılmış. Yani insan olmasa cennetin bile bir kıymeti yoktur. Şimdi bunları şunun için anlatıyorum sevgili kardeşlerim. Şimdi her şey insan için yaratılmış da peki şu soruyu soruyoruz. Acaba insan ne için yaratılmış?
Dikkat ederseniz şu kainatta, şu dünya hayatında insanın arkadaşları olan sair mahlukat, dikkat edersek her birisinin fıtri bir vazifeleri ve bir hizmetleri var. Ama onlar o vazifelerini, o hizmetlerini adeta başka bir alemden öğrenerekten bu dünyaya geliyorlar. Bu dünyada herhangi bir taallüm ile o vazifelerini öğrenmiyorlar. Yani hayat vazifelerini, yapmak istedikleri şeyi bir okula giderek öğrenmiyorlar. Biz hiçbir arının bir aylık bir bal kursuna gittiğini bilmeyiz. Bir tavuğun 2 aylık yumurta kursuna gittiğini bilmeyiz. Herhangi bir yerden bir diploma aldığına şahitlik yapmış değiliz. Evet, bunları çoğaltabiliriz bu örnekleri. Ama bir insana bakın. İnsan bu mahlukattan farklı. Farklı bir vaziyette. Farklı bir konumda. Yaratılışı farklı. Giyimi farklı, kuşamı farklı, görüntüsü farklı. Evet, ve bu dünyaya gönderiliyor. Hazreti Üstad'ın ifadesiyle 15 senede, neredeyse 20 senede hayati işi gerekli olan bütün şeylerini hep ancak öğrenebiliyor. Yani o diğer mahlukata kıyas ettiğimiz zaman hakikaten vazifenin öğrenilmesi noktasında, vazifeyi yerine getirmek noktasında da farklı bir konumda olduğunu görürüz. İnsan böyle bir varlık. Şimdi sevgili kardeşlerim, dedik ki kainatı bir insana benzetirsek, yani insan denen bu varlık o kainatın kalbine yerleştirilmiş. Onun kalbi neyse insan odur. Hani mana itibariyle doğru, levlâke levlâk lemâ halaktul eflak, olmasaydın kainatı yaratmazdın diye Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben söylenen, aslında hakikatte ise Adem Aleyhisselam cennetten dünyaya gönderildiğinde yaklaşık 300 sene bir tevbe ve istiğfar ve nedametten sonra başını kaldırıp semavata baktığı zaman Cenab-ı Hakk'ın ismi celali yanında Muhammed ismini görüyor. Bu kimdir ya Rabbi? Onun hürmetine beni affet dediğinde Cenab-ı Hak onu affediyor ve onu sorduğunda Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'a senin zürriyetinden gelecek olan bir zattır, bir şahıstır. Ben seni onun yüzüsü hürmetine yarattım buyurmuş. İşte bu levlâke hadisi de bil mana itibariyle bundan kaynaklanıyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında bütün peygamberler, peygamberlerin varisleri olan bütün alimler, evliyalar, salihler, kutuplar, muhakkikler, muhaddisler ve salih insanlar aslında bir derece mertebelerine göre bu hadise mazhardırlar. Yani insan eşref-i mahlukat. O masum varlık. Dikkat ederseniz insan, her yaratılan insan masumdur. Yani bugün dünyaya adımını atmış, hangi milletten olursa olsun, hangi dinden bir anne ve babana dünyaya gelen bir yavru olursa olsun, dünyanın neresinde olursa olsun o insan masumdur. Her bebek güzeldir, masumdur ve fıtri olarak o İslam fıtratı üzerine yaratılır buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bakınız Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar muhterem kardeşlerim, şu dünya hayatına gönderilen insanlar bile bütün çalışmalarını, bütün gayretlerini, bütün buluşlarını, yani şu insan oğlunun hayatını rahatlatmak, şu dünya hayatında rahat bir hayat yaşamak, işte sıkıntılara giriftar olduğunda onun sıkıntılarını giderecek, def-uref edecek çareler bulmaya çalışanlar hep şu insan için çalışıyorlar. Dikkat edin. Bugün yeryüzündeki bütün buluşlar hep insanın refahına, hep insanın huzuru için çalışıyorlar. Yani Cenab-ı Hak sadece insanı yaratıp başına buyruk bırakmakla kalmamış. Hayatiyetini devam ettirirken de diğer mahlukatı da kendi nev'indeki arkadaşları bile hep bu insana yönelik çalışmalarını devam ettiriyorlar. Neden? Çünkü insan aziz bir misafir. Bir anlık şöyle bir düşünelim. Şu koskoca kainatın içinde insanı çıkarsak bir kenara, İnsan olmasa ne olur? Bir düşününüz bakayım bir. Evet, mahzun olur şu kainat. Şu dünya mahzun olur. Evet,
Bu bahar mahzun olur. Yani bir kendinizi düşününüz. Koskoca bir dünyaya gönderilmişsiniz ama bir arkadaşınız yok. Yani işte bunu o vakit anlıyoruz ki hakikaten insan böyle şerefli bir varlık. Cenab-ı Hakk'ın çok kıymetdar bir varlık. Yani bütün isim ve sıfatlarını onun üzerine tecelli ettirmek istediği kıymetdar bir varlık. Melaikeler o makama çıkamadı. Sair mahlukat o makama çıkamadı. Cinler o makama çıkamadı. İnsan o emaneti kübrayı üzerine aldı. Hazreti Üstad inşallah. 23. söz, 10. söz, işte Asay-ı Musa ve Risale-i Nur'un değişik yerlerinde insan nedir diye bakın. Evet, insanı ne kadar güzel tanımlamış. Kur'an-ı Azimüşşan insanı ne kadar güzel tanımlamış. Yeryüzünün, semavatın, kainatın, yıldızların hamletmekten çekindiği o emaneti kübrayı omzuna almış yegane varlık insandır. Ama gelin görün ki maalesef bu insanlar kendilerini bilmiyorlar. Kim olduklarını bilmiyorlar. Niçin yaratıldıklarını bilmiyorlar. Bu dünyaya niçin gönderildiler? Vazifeleri nedir? Bunun farkında değiller. Sevgili kanlı, gözünüzü kapatın. Şöyle bir havuza daldığınızı düşününüz bakayım. Veyahut da derin bir uykuya daldınız. Ve kendinizi bir an bir uçağın içinde gördünüz. Aklımıza bazı sorular gelir. Muhterem kardeşlerim. Evet, o sorulardan bir kısmı şöyle. Ya ben niçin bu uçaktayım? Bu uçağın sahibi kim? Bu uçak nereye gidiyor? Bu uçağın içindeki sair arkadaşlar kimler? Benim bir vazifem var mı? Bir hizmetim var mı? Bu uçağın pilotu kim? Gibi bir kısım sorular insan aklına gelir kardeşim. Ama gelin görün ki maalesef şu dünyaya gönderilen, biraz önce bahsettiğim bu kadar kıymetdar hizmetler için şu dünyaya gönderilen şu insan diğer mahlukat içerisinde evet Allah'a karşı hakkıyla vazifesini yerine getirmiyor, ubudiyetini yapmıyor, hizmetini yerine getirmiyor ve maalesef çoğunluk itibariyle söylüyorum şu sultan-ı kainat olan ve ona bu kadar nimetleri bahşeden Rabbisini tanımadan bu dünya hayatından göçüp gidiyor. Şimdi sevgili kardeşlerim, bunları size niçin anlattım? Bu son zamanlarda malumunuz konu insan olunca, insana isabet eden işte umumi bir musibet olunca, bir hastalık bütün insanlığı bir anda adeta tehdit eden bir sıkıntı ortaya çıkınca bu duygular aklıma geldi. Dedim ki peki dönüp şu muhasebeyi yapalım. Ben bir insanım. Evet, Allah'ın beni bu sıfat ile yarattığı bir mahlukum. Cenab-ı Hakk'ın şu kainatta dediği o halife-i ruh-i zemin olan ben bir kişiyim. Peki acaba benim vazifem nedir? Ben ne yapmam lazım? Hani dedik ya bütün mahlukat insan için de peki insan ne için var? İşte onun için Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da mealen buyuruyor ki ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. İnsanın vazife asliyesi bu kardeşlerim. Hakiki vazife bu. Bunu bilelim. Biz şu dünya hayatına tek bir gaye için geldik. Allah'ı tanımak, ona kul olmak ve onun rızasını tahsil etmektir. Onun dışındaki şu dünya hayatında bize isabet eden, bizi alakadar eden inan ki hizmetlerin hiçbirisi, çalışmaların hiçbirisi bizim asıl gayemiz ve asıl çalışmamız değildir. Bakınız sevgili kardeşlerim, o nimetleri yani Cenab-ı Hakk'ın bugün her gün, her vakit, her an önümüze kadar getirdiği o nimetlerin bir kısmını yoktan yaratıp evet, o şeker tulumbacıkları olan üzüm salkımlarını kuru bir asma çubuğuna takan kudret, rahmet o nimeti senin midene de getirmeye kadir idi. Allah buna kadirdir. Ve o nimetlerin hepsini bir düşününüz bakayım bir. Yani toprağın içinden, kuru asma çubuğundan, küçücük bir incir ağacından o nimetleri halk eden Allah
nimetleri bizim midemize bağlamaya da kadirdi. Aslında biz bu safhaları da gördük, yaşadık zaten. Anne karnındayken insan sıfatına haiz olan şu insan zaten hazırdan besleniyordu sevgili kardeşler. Cenab-ı Hak annesinden ona bir hortum bağlamıştı ve o hortumdan ona o gıdaları ihsan ediyordu. Hiçbir tarafını kıpırdatmadan. Elini, ayağını, gözünü, kulağını, ağzını, dişini, ciğerini, kalbini kıpırdatmadan o rızık midesine giriyordu. Allah bu dünyada da buna kadir idi. Ama Hazreti Üstad'ın ifadesiyle insan şu dünya hayatında bir atalete, bir tembelliğe, bir batalete girmesin diye evet bir kısım meşgaleleri bizim önümüze koydu. Asıl vazifemiz olsun diye değil. Ama maalesef bugün insanlığın kısmı ekserisi şu iki şeyi birbirine karıştırıyor. Maalesef asıl vazife olan iman, İslamiyet, Allah'ı tanımak, evet Kur'an'a talebe olmak, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olmak birinci vazifeyken sanki şu dünya hayatının meşgaleleri onun en büyük vazifesiymiş gibi koşturmalar. Peki Allah Celle Celaluhu ne yaptı kardeşler? Şu dünyayı imar etmek için bu kadar koşturan insanlar hayatının neredeyse 18 saatini, 15 saatini şu dünya hayatını sadece imar etsinler diye o asli vazifesini bir tarafa bırakan insanlar Cenab-ı Hak ne yaptı biliyor musunuz kardeşler? İşte hurdebini bir mikrop ile inanın hepimizi durdurdu. Hepimize durun dedi. Durdurdu şu anda insanlığı. Dünyanın bugün dikkat edin bütün ülkeleri, devlet başkanları, tıpı, doktoru, evet 10.000 yıllık dikkat edin insanlık tarihindeki tıp ilmi, doktorluk ilmi bugün küçük bir mikroba yenik düştü. Evet neden? Çünkü Cenab-ı Hak ne yaptı biliyor musunuz? Aslında bu hadiselerle bize hakiki vazifemizi bizlere hatırlatıyor sevgili kardeşlerim. İşte Üstad Bediüzzaman Hazretleri telif ettiği bu risalelerde, bu derslerde hep bu insanı anlatıyor. Bu insan kimdir? Vazifesi nedir? Hizmeti nedir? Ne için yaratılmıştır? Bize hep bunları söylüyor. Muhterem kardeşlerim. Şimdi insanı bu defa esas alırsak, hani biraz önce kainatı esas aldığımızda insan onun kalbidir dedik. Ve onun kalbinin dışında daireler var dedik. Peki insanı ele aldığımızda da o kişiyi alakadar eden bir kısım daireler var. Birbiri içine geçmiş, tedahül etmiş daireler vardır ki maalesef bizler bugün bir Müslüman olarak dahil olmak üzere bu vazifeleri de birbirine karıştırmışız. Ben şu güzel hakikatleri ifade eden Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin şu Risale-i Nur'dan birkaç paragrafını sizlerle okuyaraktan bu hakikati paylaşmak istiyorum. 4. mesele. Yine gençlik rehberinde izahı var. Bir zaman bana hizmet eden kardeşlerim tarafından sual edildi ki küre-i arzı her cümerce getiren ve İslam mukadderatıyla alakadar olan bu dehşetli harbi umumiden yani 2. Dünya Savaşı'ndan 50 gündür şimdi 7 seneyi geçti daha sonra 20 sene oluyor. Aynı hal devam ediyor. Hiç sormuyorsun, merak etmiyorsun. Halbuki bir kısım mütedeyyin ve alim olan insanlar cemaati ve camiyi bırakıp radyo dinlemeye koşuyorlar. Acaba bundan daha büyük bir hadise mi var veya onunla meşgul olmanın zararı mı var dediler. Şimdi kardeşler, insanlık tarihinde bütün insanlığı alakadar eden çok hadiseler olmuş, olmaya devam ediyor. Zaman zaman bu siyaset olmuş, dünya savaşları olmuş, belalar olmuş. Bugün bir musibet var. Bugün bir hastalık var. Bütün insanlığı dikkat edin merak saikasıyla alakadar ediyor. Bizleri de öyle. Hiç merak etmeyelim demiyorum da ama şu hakikate kulak verelim. Ya neyi, hangi şeyimizi yani ömür sermayemizin ne kadarını bu dairelerde sarf edelim? Şu çok kıymetli varlık olan, bu kadar değerli olan insan Cenab-ı Hakk'ın ona bir defa şık verdiği ömür sermayesini nerelerde kullansın? Ne kadarını hangi vazifede istimal etsin diye işte Üstad bize bir ders veriyor. Diyor ki beni alakadar etmeyen dünya cereyanlarına ben hiç bakmadım. Beni alakadar etmiyordu çünkü.
Benim onlara bir etkim de yoktu. Çünkü insanın etkili olduğu ve ilgili olduğu daireler vardır. Dikkat buyurunuz. İnsan çok şeyle ilgilidir. Alakadardır. Doğru. Ama etkili midir? İlgili olduğu şeylerin etki oranları birbirinin aynı mıdır? Miktarı ne kadardır? İşte bugün bu ders bize bunu anlatıyor sevgili kardeşlerim. Mesela biz Ay'la alakadarız, doğru. Güneş'le alakadarız, doğru. Mars'la alakadarız, o da doğru. Amerikan kıtasıyla da alakadarız. Ama ona etkimiz ne kadar diye sorarsanız işte birbirine kıyas ediniz. Şimdi üstadın cümleleriyle sizlere bunları okumak istiyorum. Cevaben dedim ki, yani o cihan harbine kulak vermeyen, vaktini ayırmayan üstad diyor ki ben çoktur. Birbiri içinde mütedahil daireler gibi her insanın kalp ve mide dairesinden, bakın şerefli insanın da birbirini içine geçmiş daireleri var. Ve ceset ve hane dairesinden, mahalle ve şehir dairesinden, ve memleket dairesinden ve küre-i arz ve nev-i beşer dairesinden tut, tazi hayat ve dünya dairesine kadar birbiri içinde daireler var. Dikkat buyurunuz. Biz bunlarla ilgiliyiz, alakadarız. Yani kendi kalbimizle ilgiliyiz. Kendi cesedimizle ilgiliyiz. Kendi evimizle alakadarız. Kendi mahallemizle bir ilgimiz ve alakamız var. Kendi şehrimizle alakadarız. Memleketimizle alakadarız. Dünyayla ve kainatla. Bunlar birbiri içinde gidiyor. Büyüyor daire gittikçe. Her bir dairede her bir insanın bir nev-i vazifesi bulunabilir. Şimdi etkiye geçiyoruz sevgili kardeşlerim. Bakın dikkat buyurunuz. İlgili olduğumuz daireleri saydık ama bir dairede en büyük ve en ehemmiyetli ve daimi vazife var ve en büyük dairede en küçük ve muvakkat ara sıra vazife bulunabilir. Bu kıyasla küçüklük ve büyüklük makusen mütenasip vazifeler bulunabilir. Fakat büyük dairenin cazibedarlığı cihetiyle küçük dairedeki lüzumlu ve ehemmiyetli hizmeti bırakıp lüzumsuz malayani ve afaki işlerle meşgul eder, sermaye-i hayatını boş yere imha eder, o kıymetdar ömrünü kıymetsiz şeylerde öldürür. Bazen de bu harp boğuşmalarını merak ile takip eden bir tarafa kalben taraftar olur, onun zulümlerini hoş görür, zulmüne etkili olduğumuz veya etkili olduğumuz. Dedik ya, insan kalp dairesi, nefis dairesi, hane dairesi, şehir dairesi, memleket dairesi, dünya ve kainat. Ama etkiye bakın, en büyük daire olarak gözüken kainata olan etkimiz ile dünyaya olan etkimiz, şehrimize olan etkimiz, yavaş yavaş gelelim ailemize, cesedimize, nefsimize ve kalbimize olan etkimiz ise birbirine makusen mütenasiptir. Yani küçük dairede büyük vazifeler, mesela kalp dairesinde. Neden? Sevgili kardeşlerim, çünkü bizim kalbimizi, nefsimizi terbiye etmek, etkileme imkanımız var. Ailemizin üzerine etkimiz daha fazla. Ama bugün dünya veya memleketimizi düşünelim. Bu hadiseleri değiştirmek noktasında bugün bizim ne kadar etkimiz var? Müdahalemiz ne kadar olabilir? Şehrimizde bir vali olursak, sayın valimizin kendine göre bir etkisi vardır. Onu hem alakadar eder hem de etkileyebilir. Ama bizim etkimiz yok. Varsa yoksa memleketimizin mukadderatını alakadar eden birkaç yılda yapılan bir seçimde memleketimizin selameti, istikbali için en isabetli olan kararımızı vermektir. Evet sevgili kardeşlerim, ama bugün her gün dünyada yüz binlerce insanları omuzlar üzerinde ölüm denen ırmağa akıtan ölüm hakikatine karşı imanımızı kurtarmak noktasında bize düşen çok daha büyük vazifeler var. Ama maalesef dünyanın cazibeliği, hoş görünmesi, sanki hiç ölmeyecekmişiz gibi, şu dünyaya sabit kalacakmışız gibi görüntüsü hepimizi aldatıyor maalesef. Merak saykasıyla, tekrar ediyorum, merak saykasıyla dünya hadiselerine sarf ettiğimiz ömür dakikalarımızı, ben bunu kendi nefsimi katarak bunları söylerken Allah affetsin, biz bunların dışındayız manasında söylemiyorum.
Ama şu hakikatlerden gerçekten ders almamız lazım. Bakın sevgili kardeşlerim, şunu niçin sizlere okumayı kendime bir hizmet, vazife olarak gördüm? Bakın bugün şu anda bütün insanlığı etkileyen, bütün insanlığı alakadar eden bir musibetle karşı karşıyayız. Ama bir şekilde Cenab-ı Hak içe dönmemizi, kendimize bakmamızı, kendi nefis dairesine nefis muhasebesi yapmamızı adeta bizden istiyor. Biz hala bunu bırakıp vazifemizi yapmıyoruz ve maalesef üzülerek söylüyorum, bu kadar tahşidata rağmen, bu kadar büyüklerimizin bizi uyarmalarına rağmen hala bize düşen vazifeyi yapmıyoruz, yerine getirmiyoruz. Bugün yüz binlerce insanlar dışarıda gezerekten bu musibetin, bu hastalığın yayılmasına maalesef farkında olarak veya olmayarak sebep oluyorlar. Halbuki sevgili kardeşlerim, bakınız Cenab-ı Hak adeta bize, devlet büyüklerimiz adeta bize dedi ki, hadi buyurun biraz kendinizi tamir edin, kalbinize vakit ayırın, nefsinize vakit ayırın, ailenize vakit ayırın, elimizin altında istikbalin kahramanları, geleceğin evliyaları, evet, memleketimizin idarecileri var sevgili kardeşlerim. Bunlara vakit ayırın, biraz bunlarla alakadar olun dediği halde hala bizi alakadar etmekle beraber, evet, ilgili olmakla beraber ama etkimizin olmadığı birçok şeylere ömür sermayemizi tüketiyoruz sevgili kardeşlerim. Evet, şunu özetleyecek olursak bu geceki dersimizi, dedik ki insan şu kainat ağacının en şerefli mahluk. Ve bu insanı da alakadar eden birçok vazifeler var, birçok hizmetler var ve bu insanın etkili olduğu daireler var, mesul olduğu birbiri içine geçmiş olan daireler var. Bu dairelere ömür sermayesini sarf etmesi lazım, dikkat etmesi lazım. Cenab-ı Hak bu iman şuuru hepimize nasip eylesin inşallah sevgili kardeşlerim. Rabbimiz hakiki manada kendisini tanımayı ve ona hakiki kul olmayı ve onun razı olduğu ve kainata rahmet olarak gönderdiği sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakiki ümmet olma şuurunu bizlere nasip eylesin inşallah. Onun hürmetine, onun getirdiği din hürmetine, Kur'an-ı Azimüşşan'ın şerefine, İsmi Azam hakkına Cenab-ı Hak cümlemizi ve cümlenizi bir an önce şu sıkıntıyı bertaraf eyleyip bizleri bu sıkıntılardan halas eylesin. Sevgili kardeşlerim, Cenab-ı Hak şu anda tekraren dersin başında yaptığım dua gibi memleketimizin değişik yerlerinde, hastahanelerde siz kardeşlerimizden dua bekleyen o masum, hasta, ehli iman kardeşlerimize kemal-i merhametinden hayırlı şifalar ihsan eylesin inşallah. Bizleri de kemal-i merhametiyle hıfz eylesin, Hafiz ismiyle muhafaza eylesin. Tekraren Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu fi emanillah inşallah.